Саха сүөһүтэ боруода быһыытынан ааспыт үйэ 25 сылларыттан симэлийэн билиҥҥи кэмҥэ республика үрдүнэн балтараа тыһыынча эрэ төбө баар. Саха сүөһүтүн чинчийэн сөргүтүүнэн дьарыктанар Таатта улууһун Баайаҕатыгар үлэлии турар Тускул генофонднай хаһаайыстыбатыттан Мэҥэ Халыс улууһугар Ходоро учаастакка 20 төбө саха боруода сүөһүтэ кэлэн фермер Аркадий Дмитриев көрүүтүгэр киирдэ. Степан Заровняев саха боруода сүөһүтүн чинчийиинэн уонна сөргүтүүнэн дьарыктаммыта сүүрбэттэн тахса сыл буолла. Саха олохтоох боруода сүөһүлэр биһиги тыйыс климаппытыгар сөп түбэһэллэрин, тымныыны тулуйумтуоларын, хойуу үүттэрин, мраморнай диэн аатырар эттэрин туһунан кэпсиир. Бүгүн Степан Иннокентьевич Тускул хаһаайыстыбаттан иккис уочарат 10 ыччат сүөһүнү Ходороҕо аҕалан дьиэлээхтэргэ туттарда. Бастакы сырыыга эмиэ 10 төбө кэлбитэ. Бүгүҥҥү түгэн үрдээх улахан суолталаах түгэн диэн мин сыаналыыбын. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги республикатыгар Мэҥэ Хаҥалас улууһа биир саамай улахан улууһунан уонна тыа хаһаайыстыбанан күүскэ дьарыктанар улуус буолар. Бу улууска бу институтарынан бу улууста буоллун, туох тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта сөбүлэһэннэр бу саханаҕын именно ииттиэхэйин диэн боппуруос туруораннар бу Ходоро диэн ытык сиргэ учаастакка ынах сүөһүнү иитэ аҕаллыбыт. Аркадий Николаевич Дмитриев сүөһү-сылгы иитиитинэн 90 сыллартан дьарыктаммыт киһи буолар. Кини дьиэ кэргэнинээн Чүүйэттэн 25 километр сиргэ сытар учаастакка 2007 сыллаахтан хаһаайыстыба тэриммитэ. Аркадий Николаевич быйыл дьиэ кэргэн фермата конкурсу ааһан грант ылан саҥа хотон тутунна уонна оттуур техниканан хааччынна. Барыта 6 мөлүйүөннээх бизнес-былаан көмүскэммититтэн 3 мөлүйүөн 600 тыһыынчата грант быһыытынан бэриллэр уоннааҕыта бэйэ харчыта буолуохтаах. Аркадий Николаевич саха сүөһүтүнэн дьарыктанар баҕа санаата үөскээбитэ ыраатта. Быйылгы кыстыкка 20 төбө саха сүөһүтэ киирдэ, кэлин фермер саха сүөһүтүн ахсаанын хаһаайыстыбатыгар 100 төбөҕө тиэрдэр былааннаах. Түһүйбэттэн тахса ыллаан баҕа санаата буолан эрэр. Онтон үөрэ саныыбын, оттон продукциятын иин чааһын этэр кыах онтон дьарыктаннахпына көстөн ийэ буолла. Онтон хахалар буоларбыт быһыытынан, биэ омук быһыытынан тиэхпитин баҕарбат буоллахпытына, таһаҕабыт сүөһүтэ хайаан даҕаны баар буолуохтаах диэн бэйэм санаалаахпын. Саха боруоду сүөһүтэ ааспыт үйэ сүүрбэһис сылларыгар 400 тыһыынча төбөҕө тиийэрэ, оччолорго сахалар ахсааннара 205 тыһыынча эрэ буоларын туһунан дөкүмүөннэр кэрэһэлииллэр. Онон билигин туһааннаах специалистэр иннилэригэр саха боруодатын эстэр суолтан таһаарар сыал-сорук турар. Екатерина Ефремова, Валерий Павлов, Саха телевидениета, Мэҥэ